والصلاة والسلام على رسول الله وعليه وصحبه ومن والاه. ودي الله تيجا وصلى النبي كما دي صحابة نادي دونكوني على سير السجى يا خديما وندي ينكوتا. ماني أدو مبابني أدو ديماندانو بيني غادو باتنغا أوري أودا كما أوري لنكي أناندوا بيسودانغا ماما بنت نجاي بما كونو غونغا كما أودو ما خبارم كونغو خدا ngeli 2018 nanti watende raga sere sume kitay aro munyi mede khalifa soro nyay adile nyagaren bani alimam balin bama ko yere aga jarandenga watenge kota kamata ke yani watensege mata ala suwa bonondi timengade ida khatabakika ani wini de sella nyay ale nyagare be gada batenga kengana gode gode tamikita anatini de mani majara magatele dogotoron kanga yogo gere wori kamme ngurage leseme dogotoro nyimmande utaga de mana odum se fene gara ke xibare kamma ken kage koride bagandi ni ko sinkiro daga fay nde ko gara mo gere salimu tada ngana worona diremme ale jarande kesu de beri kundunya alhamdulillah ale gere ngadi take kutu kenselle meta bana ke xane watta kharsa adile nyagare ke yo magaire aywa ino maga luwaye nyai ogi luwaye tugana khasosu na utugeli 2018 malenki kota su dogotoro nganar lenkana kumbene wara agar ni tabane ke passe mande be o ma ke aro mu beni geni khalifa ngaydi sagandi katte ogere no kutada waya sikiti i wino kuntu gadinga waya sikiti biradinga dogotoro ke dar yesu waya sikiti ku qasu manne meno gonga do ma ko ngota yoranti yogoni yokamma ngeme ni gollini itambuni mpumu kuye kefini kunga sino kregi lenki ame kuti kharo kumbene kharo ga tambo nya uto khasongana ikalla ibiradi alo inafaka aromunga makhaire ken ko tadin qirati khadi gana kara ide romu ku kinoy wani royo kunga ale nya kharu beni gaire ale nyugo yogo kenne daga ni yenya wakata na ribegi mai anadaga bo ori katelenki ananduwa besuda khana wori khadi qakilun natahu nanti mamma bintu njay alhamdulillah lenki alhamdulillah alla nawari ageni mo ga sakade killenga ageni mo be li khiyende lisemeye lenkayere ati duanga besuda nga uro adekiye sirso agi godoro no ku fininga bawna alla do jarebi timea ana yugo ku anan jarebi anne miskina ni nya kanji surana kammo ana yugo hakuma anan ka jarebi an seberi ni kammo ku yekene alla khallenyai anda kebe hakuma sugiri alla ya osutelle alla ga sebera non tugani khallenga kebe ga giri khallelu alla kille anan tuga kenyani ori begey anan duwa besuda besukilun nantagu awa do kami bolo awo odelo awa terani ya nyai befula tiya susu kunyini kai befu tira sukunyi ko beabiri seko ke tasudi seko ndeberida ko ala garjige foni alla ganne beso arjaga nyirwana alla ganne saha kinne beso sababu nyumandi na sababu sire kinne beso ko mai befu ida sukunyi konye doula ye duwa nga khasula ala marjige fonna amina alla ganne arjaga nyirwana na saha kinne gai ko ainiki khana wari khaymela ala ya ibraji alla ganne khabaraji ala kesini nyasigi alla ganne na kumbene besuda yedu nga uronde ke Kenya na khasukilu nantahu mamaka kena alhamdulillah ala kam yankoro ani demsen wando gonu ala ka baraka dola ku bela jelen furudo yirana wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mamange de duwa ngube agere duwa ngube de beri alla gandira gana kaya kan paike kinan kalla na nyani akina fatina rumu kutoga maga watten kage ko to sereme kite ko gede jongari ke ko mogobe me hammi be gay atiro mu kuni saga sirere fa basire romu to nyan le nyagarun khoro fillane maga iyane awrere gadde mana gollu ko me ati kudi kilu nanta oni de mayro mu ku gaye khini alati meni nyani fa ban kallano nyani ijike sino ko aylenki imano yayi ifabano yayi oni romu ku dema miga kasire kita ale nyagarun khoro alhamdulillah omi to gono ngakundunga le nyagaru ko ga ye lifindi serende ndeberni ila wirange be lifini ina daga nonga inari alla kana dunga khadi itona mesin ko bona kinai mena saga lifindi ni tikenga lifindi mesini alhamdulillah allah tabaraka wa taala begedi fa baragiya na ikoyi alla re khairi yogonya ore alla nyaga subhana allah taala nganne saha kinne mamake fu be ni genyo maka burukino gede khibarun ko iganyo maka kundwa imani gede garum ko afa maka kharsa khalla ganne breke rono re kewinga na leger mo gasira kini na saha kini na romu ku faban kallano be ni go maka kusino kregi no nga
ode alla nyaga lanto korindia sire su agi godero no do kutai ande waradu kane kumbene yai o kunte kumani to ntifabani tu alhamdulillah wi kamantu alla yani subhana ola da fetina sire ko yigai khana ko nan tirakilun nan tawu ay mega daga mo bare alla tiga sire sugana wori anna nyagali ibegi godollo no kutarai kenyani guroke ogeri begei oda gasukuni wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh الله قد نبيسو تغناتي قولنا الله قد نبيسو حمي جارنا اللهم قد هم المحمومين ونفس كرب المكروبين وقد دين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين